Estas son las mañanitas que cantaba el rey David. Saludos a todos, bienvenidas y bienvenidos a nuestra celebración del Día de las Madres. Soy Rosario Sotelo y soy asistente de investigación para el museo. Sentimos mucho que no podemos recibirlos en el museo, pero estamos muy contentos de traerles esta celebración virtual para todas las madres y en especial a las mamás latinas. Pueden encontrar otras partes de nuestra celebración en nuestro sitio web. Incluye una conversación sobre cacao y un video sobre cómo hacer flores de papel. Estoy muy contenta de estar aquí con la cantante, cantautora, compositora y educadora musical Diana Gameros. Ella nos va a presentar una serenata para las madres. Diana y yo tendremos una conversación breve antes de compartir sus bellísimas canciones con nosotros. Bienvenida, Diana. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Hola, mucho gusto. Pues muy feliz, gracias por la invitación a ser parte de esta serenata para las mamás. Muy feliz de estarlas celebrando. Estamos muy agradecidos por tu participación en nuestra celebración del Día de las Madres. Juntaste una lista de canciones muy bonitas y llenas de ánimo. Antes de compartirlas con nosotros, ¿pudieras decirnos por qué escogiste estas canciones en particular? Bueno, escogí estas canciones porque son canciones con las que nací y crecí. Yo soy originaria de Ciudad Juárez, Chihuahua, de México, y desde chiquita, en cada celebración y sobre todo en la celebración de las madres, pues cantábamos canciones de amor, de celebración, así que quise incluir estas canciones que hablan justamente de eso para celebrarlas a ustedes, a las mamás. Estas son las mañanitas que cantaba el rey David. Hoy por ser Día de las Madres te las cantamos aquí. Despierta, mamá, despierta, mira que ya amaneció. Ya los pajaritos cantan, la luna ya se metió. En la serenata de hoy y en tu disco Arrullo, compartes canciones clásicas de México. ¿Qué fue lo que te llamó la atención de estas canciones? ¿Dónde fue que las aprendiste? Bueno, el amor que siento por mi país es inmenso y algo que me conecta mucho con mi país al estar lejos de él es justamente las canciones. Y como yo crecí cantando estas canciones, para mí fue como un tributo a las tradiciones de mi familia, las tradiciones de mi país. Estas son canciones que yo cantaba en la sala de mis abuelos, con mis tíos tocando la guitarra, los niños bailando, las mamás armonizando, mi madre y mi abuela cantando. Y pues para mí fue como decir, México, este disco es para ti, para tu gente y pues también pues para mí, para reconfortarme el alma cuando estoy lejos de mi país y de la gente que quiero. Qué alegre. Esta canción que les voy a presentar a continuación es muy especial para mí, sobre todo porque tengo el gran honor de en este momento estar en México con mi madre y voy a invitarla a que cante esta canción en la cual honramos la mirada del ser querido. En este caso, honramos la mirada de nuestra madre. Así que bueno, con mucho cariño, esta canción se llama Hay unos ojos y les presento a Altagracia Estupiñán, mi madre. Hay unos ojos que si me miran hacen que mi alma tiemble de amor. Son unos
nunca jamás. Y no olvidarlos nunca jamás. Háblanos un poco sobre tus influencias como cantante. Bueno, yo creo que una de las influencias más hermosas y principales es justamente mi madre, que la acaban de escuchar. Crecí escuchándola a ella y a mi abuela armonizar y también mis tíos tocando guitarra. Entonces creo que las influencias principales fue mi familia, pero también la música mexicana, el mariachi, la música folclórica y y bueno, también ya después, más adelante, cuando incursioné en la música, en mi carrera musical, pues la música clásica, pero también la música de otras regiones del mundo y sobre todo la música folclórica. La siguiente canción que les voy a presentar es una canción mexicana que justamente siendo influenciada por la música de otras partes del mundo, le hice un arreglo denotando un poquito la música de España y la música de celebración. Entonces esta canción se las dedico a todas las mamás y al amor inmenso que sentimos por ellas y que crece día a día. Esta canción se llama Deja que salga la luna. Deja que salga la luna, deja que se meta el sol, deja que caiga la noche pa' que empiece nuestro amor. Deja que las estrellitas me llenen de inspiración para decirte cositas muy bonitas, corazón. Yo sé que no hay en el mundo amor como el que me das, mamá. Y sé que noche con noche va creciendo más y más. Y sé que noche con noche va creciendo más y Feliz día a todas las mamás hermosas. Deja que salga la luna, deja que se meta el sol, deja que caiga la noche pa' que empiece nuestro amor. Deja que las estrellitas me llenen de inspiración para decirte cositas muy bonitas, corazón. Yo sé que no hay en el mundo amor como el que me das, mamá. Y sé que noche con noche va creciendo más
más y más. Y sé que noche con noche va creciendo más y más. Cuando estoy entre tus brazos, siempre me pregunto yo, ¿cuánto me debía el destino que contigo me pagó? Por eso es que ya mi vida toda te la debo a ti, mamá. Tú que me diste en un beso lo que nunca te pedí. Yo sé que no hay en el mundo amor como el que me das, mamá. Y sé que noche con noche va creciendo más y más. Y sé que noche con noche va creciendo más y más. Deja que salga, ay, pero deja que salga la luna. Sí, señora. Vives en San Francisco, pero ahora te encuentras en México, donde tu mamá y tu abuelita tocan contigo. Yo no he visto a mi mamá durante la pandemia. Dime, ¿cómo se siente volver a ver a tu mamá y a tu abuelita? Ay, bueno, es hermoso. Por muchos años, de hecho, yo no pude ver bueno, estar en México y convivir con ellas en México, porque por situaciones de migración. Entonces ahora que puedo venir a la casa de mi madre, hoy la saludo desde aquí, desde su casa, y estar con mi abuelita, con mi mamá, es un regalo divino, la verdad. Me siento muy privilegiada y honrada. Y bueno, justamente por eso voy a hacerles un regalo muy especial de tener a mi madre y a mi abuela cantar esta última canción para ustedes con mucho amor, con mucho cariño, deseándoles que este día, que el Día de la Madre estén muy felices, acompañadas de gente que les amen y que tengan todo el gozo y todo el amor del mundo. Muchas felicidades. Y aquí los dejamos con esta canción que espero que nos acompañen a cantar a todo pulmón. Les presento otra vez a mi madre, María Altagracia Estupiñán, y a mi abuela, Leonarda Rentería, para cantar Cielito Lindo. De la Sierra Morena, cielito lindo, vienen bajando un par de ojitos negros, cielito lindo de contrabando. De la Sierra Morena, cielito lindo, vienen bajando un par de ojitos negros, cielito lindo de contrabando. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. Es ser un lunar que tiene cielo
cuándo será domingo si el listo lindo